Bomo hai wng no? Sorry, rwna hwnkhe yakung yak borsa. Oh, yakung yak borsa ta. Hwnkhe mokol ma kai hwnkhe kebo kok sana muchungya. Hai dumu dumu lengma hing ta. Boyos khe bwswk kha? Abo tai hing sanani. 70 rok. 60 bai tong sina. 70 rok ta. Bata to manjak bwle. Tamo tao. Chere bai khana mano thai kota. Thai kota. Lai tha. Sajung, sajung tong ja ta. Au chere bai tong anu lo tong tong kota. Ta mane ta sajung ja ta. Tao sinda. Bono tam tam di ma sadi. Abo koi yang poison twi phedi ta bwskango kariwi. Abo lo phara sa. Hingkai tei tam tong alu, mairum, dal, dail, mairum, hingkai soyabin, som. Alu rok tai ko. Iko tabo no. Kisa tungsi tungsi phai gami tong tai. Tabo. O no hache bai se. Acha mana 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 mana. Pata si kari khe abo tei bo adang madang paijak. Hukuli namo lang kari. Tipra Motha no hoite phaida. Hwnkhe tabo bwtwi no sai manya bla. Phaigra trai go jora. Jora mankha jora phaikhe bwtwi no. Abo te nok kaham ma tongnani ya hin. Abo kong sawoi ko. Le timo maya nogo maya. Le timo maya nogo maya. Ni ration card khai APL da BPL? Ration card BPL ngam BPL. A photo phata bubai wai ni buphai kya. Ngai mara mara ni mai phata si. Na ya phata. Ko sung siasta khani jata bo. Thang thang maliya. Thang hi maliya re kabo khai maliya bai no. Bubagra raja ni sai tongma bai borok Tipra Motha ni dol tini nono kisa chubachu rina phaio do. Mairung maikhai rok tuki taka ta nogo tabuk to corona ni jora. Phata rogo ongkhor maya hingke je twi di phama ba wngkuma abono no chai rogo tongni ta. Kosto mosto. Aro kami go sini ta. Kisa teruk teruk. Nangla. Mano. Tongtok. Nangla. Ito lak sara no. Mai mai nang. Tui ya khana kisa tui. Sura je phege de. Mo bag aro deko. Hindi sabon rok yak sosoi suri ta. Ani tongo. Tong khano suri ta bo. Abo nango mask rok thubui tongwi ta. Ga aswk no do. Hygiene tongo. Bwtwi rok ma tong hambai rok dari na muchung. Bubagra ni chubamu bai nini mo mairung rok sokpai ni nukhungo tini do. Bahai rok ma tong bubagra ni bagwi. Kaham no ta. Kaham wngwi ta sopai o. O kaham wngwi no ang atwi ta muti jibon de khaijak kha ba. Ni khe bor sopai kha ba kaham wngwi sopai bwla. Mane kun sana na muchung ta nwng. Nwng bubagra no tam kwchana muchung sadi. Ang da. Tamo, tamo mane kok thai bai nwng hambai janoknani eba bubagra no tamo kok kwcharna muchung? Kok kwcharna kha ani mo, mo kwcharna muchung ko. Ano khangpai no bui ayang nar thaya chani kisa habwi tongna nang bagwi. Nok thai kaisa, nok kaisa ta. Nok khungsa mana nango ta? Latrine bai nok khungsa mana nango. Biyang naro thaya chani? Ta. Oh, oh, atwi ta. Atwi ta. Aswk bang thang di. Khowai Champahawar Tulasikor block bai khopjak, Poschim Champasora 3 nong ward ni Bolen Debbarma thwijak tei bihik Lohomaya Debbarma no chubana bagwi ma phaikha bini sak sarwi chaya wngma bai. Bo belai no chaya wngwi, ek der mas doriya bisna o kwlai tongkha. Khubui no nukhung choliya ni poribar. Hingke aboni bagwi chwng Tipra Mothani wngwi chubana phaikha ta. Tei tini khe chuba laikha. Tini BPL card hinwi khnakha bini swkang sorkar rogo government rogo nok rok rijak ya. Obono twi norokni kunu uansukmung da tong? Hambai, chini media person no, ang thaisa sanai. Ang hwnkhe khe mung Trijit Debbarma, Asrambari Halhalni Tipra Mothani khoroksa adong. Chwng tini khwnakha chini o West Champasarani 3 number ward ni khoroksa chini bukhukjwk, bini bwsai hwnkhe late Bolendra Debbarma, tei bihikni bumung hwnkhe khe Lohomaya. Chwng bini kokrok khwnawi tini bono chukjakya. Tei bini sak sorirok hamya hinwi chwng phaijakha chini Tipra Mothani wngwi. Chwng naimani belai khe bini nok nukhung hamya tei bini sakbo hamya. Aboni bagwi chwng chini kha, chwng bono khairokma tei chubana muchungma bagwi chwng phailajakha tini bini nogo. Oro phai nukmani chwng abo haino nukha bini nokbo hamya, bini sak sorirok hamya. Aboni bagwi chwng tini bono kisa mairum 50 kg tei dal, alu, soyabin, saban rok chwng aborok hairok chwng bono kisa chuba phaikha. Aboni bagwi chwng belai khe chwng sak saichung, tamo hinai chini bwkharok srangkha. Chwng bono chuba mamani bisingtwi tei chwng abono chwng chesta khainai bini sak sori hamyano chwng teibo kaham khe bono treatment rok khaimana bagwi chwng bwskango chwng chaitok lainai. Tei chwng saimano oro phai nukha bini ration card bo BPL chwng nukha. Hwnkhe BPL wngman wngtwtwi borok swkang rogo, swkang government rok borokno kuno chubachu kuno riya kho chwng oro phai nukphaikha. Nok rok, latrine nok rok abo hai rok kuno bo manman kwrwi kho. Haiphano chwng tabuk chwng chai tongnai, ponchayat rogo chwng jokhon tei jotono achuk bai khe khe chwng abono chwng chini oro tini chini phaimanjak chini 3 number ward ni chini member rok tongo, chwng abono borokno kobongnai, chwng bwskang dino bono nok eba latrine rok chwng rinani bagwi chwng chai tongnai. Aswkno hambai.